Kapal pengangkut sembako dari Tawau menuju Sebatik terbalik di perairan Nunukan. 1 korban selamat sementara 2 lainnya masih dalam pencarian tim SAR gabungan. Kita berapa orang? Kita 3 orang. 3 orang. Jadi yang 2 hilang ini. Yang 2 enggak tahu sudah kemana. Karena yang 1 enggak tahu. Perkiraan jam berapa ininya? Jam 11 kan tenggelam. Jam 11. Yang kedua sana. Masih ada di sana, maksudnya Enggak tahu sudah bilang karena jam 11 malam besar ombak. Oke. Bisa semua. Ini pakai apa? Pakai kapal tadi? Apa Kapal. ini? Kapal ya?